Niyo, rifanye ze ndjema, riombe Mngu arinike ze rehema zahe. Ndo tsofanya ndjema, ili Mngu yadjo urisikiniya, yarinike ze rehema zahe. Iyo nde maana pvoko hata Mtrume Muhammad, swallallahu alaihi wasallam, wo nde khairi wahe ziumbe, wo katsina mbashaka, wo nde yatukuziwa, hauzisiwa ukana, hata anta ya Rasulallah, hata wewe bo Mtrume kuna udjuwa undje mbepvoni, pvatsina ze rehema za Mngu, Mtrume waye hadjibu amba, hata ana, hata mimi Mtrume natsungulwa, illa an yataghammadani Allahu birahmati. Tsina udjuwa ndje mbepvoni, pvwatsina ze rehema za Mnyezi Mngu. Yapvo nde maana pvoko, hautsaha rindjo harimwa ye darasa yahatru, ngaritowo Fatiha, Mnyezi Mngu arinike ze rehema zahahe, sontsi piya, ngaritsungo towa Fatiha spécial yahe ze rehema za Mngu. Mnyezi Mngu arinike ze rehema izo hunu duniani, yarinike ze rehema izo ntsu ya kiyama, ngerindjiye oharimwa ye darasa hatru épisode, ikao ramba karitsuandza ridoletsa, karitsuandza ridopvela mahala hwindji, ngaritsungo ndjiya direct, randise ye épisode numéro 1 yahe namna Mnyezi Mngu yakahumba e duniya. Zinu nde za nyumeni zidjo hambwa épisode zod numéro 1. Eza leo apvasa risa randisa épisode zod. Risa riziya ze épisode, apvasa risa ranshene ze épisode zod numéro 1. Apvasa ngarandisao épisode zod. Hauka zinu ngizona zod. Ngizona djirma, ngizona ambiance, ngazelezao o uhuu wa Mngu, ngazelezao o utukufu wa Mngu, ngazelezao, ngazonesao o ujabari wa Mngu, ngazonesao ka Mnyezi Mngu ye nde mhuu, ye nde mtukufu. Yapvo zinu mada, ikao ngandzao rishukuru Mngu, reshelee yariumba, ridjuwe uka pvanu si riumbwa, ngaridjoka huzisiwa ntsu ya kiyama, ngaritowo Fatiha, Mnyezi Mngu arinike ze rehema zahahe, hunu duniani na akhira. Ngamri yakanipvesha message yambo ka bo fundi. Tsikereka uziye darasa mbapvi, ba ngarangaliyao mpira, ngarangaliyao match, halafu marasa ingwarao, tsikereka uziya mbapvi ye darasa yo mpira uhisa, tsamba, astaghfirullah al-azim. Wakati Mnyezi Mngu adjoka unuzise ntsu ya kiyama uka kudja swali, nambe maana tsika hangala mpira, hau nambe maana watsutowe darasa za bari nambe ukana tsika hangala mpira randzi, yapvo mdjoka udjibu Mnyezi Mngu, astaghfirullah al-azim. Yaani mdru asubutu anipvesha message, ngunambiyo hadisi ya batani ukana, e yapvo bo fundi tsikaireka huziya, rangalo mpira, eka mpira wisa, uge ufanye darasa, mba astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Eka mdru ngena wakati ngudjo uangaliye mafitsi yao. Eka tsina wakati za Mngu zidjo, kartwambe za Mngu, sha ukariziye za Mnyezi Mngu na mtrume hasibabu ya mpira. La, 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 la. Iho tsi ndiho riliyo, iho tsi ndiho riliyo, iho tsi ndiho riliyo hata. Hayizo yapvo apvasa ngaridjo ndjiya oharimwa e darasa, ritowe Fatiha yahatru, Mnyezi Mngu yarinike ze rehema zahe hunu duniani na akhira. Na pvala tsika tsiduwaza suala, wandru wakaulilinda haku wontsi piya ukana fundi, pvala hweleza ze habari uka mwanamshe yeka ndo wadhini. Eka mwanamshe hawadhini, ze laana za Mnyezi Mngu ngazidjo humdjiliya. Horudu hamba ukana mwanamshe yeka kimu, ye pvapvo djerelewe, be wanawashe wendji si ndo kimu, ka ngariswaliyo si ukimu, halafu le suala ilo, wandru wendji wanipvesha message wakahandza nilinanue mbapvi niwapvenuliye harimwa e darasa. Hayizo yapvo naridjibu le suala ilo, ritowe Fatiha, rindjiye oharimwa ye épisode zod numéro 1, ndo harimwa épisode zod numéro 1. Le ya mwando bo watukufu ndo ukana, yaani, naritowe Fatiha randzi, ridjibu le suala ilo, rindjiye oharimwa ze habari. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngarimwombao ye masiku ya leo, masiku yahe djumwa. Ngarombao Mnyezi Mngu ye masiku ya leo, masiku yahe djumwa, masiku matukufu ikao, mengoni mwa ze ndjema mdru akozifanya leo, mdru swaliye mtrume hakuu. Mtrume alayhi salatu wassalam harambiya ukana akthiru, namdoni swaliya hakuu. Mtrume salama nde wambo namdoni swaliya hakuu, ye masiku yahe djumwa, nane djumwa wiyo. Ye masiku yahe djumwa, nane djumwa wiyo, namdoni swaliya. Hayizo yapvo ye masiku ya leo mdru swaliye mtrume hakuu, ze dua mdru yakuombe masiku ya leo, zo makbul, zo dua ndjema, zo dua ndjema makbul. Baanda yapvo tsena eka ridjwandza riangaliye tsena, ngaridjo hundra ukana ngapvo ibada zindji mdru akozifanya masiku ya leo, masiku matukufu, hayizo ngaritowao e Fatiha, Mnyezi Mngu yarinike eza kheri. Watukufu, ngaritowe Fatiha, wananyasi watsungu wandziha uka nge begeo, namkeradhi mziye, baiko hangu nge Watukufu, ngarimtsahaoni samaha, watukufu. Nyinyi mtsungu wandziha sa begi, sa begi, nyi nde mtsongezao e darasa ye begi. Hauka eka mwandisa sa begi, sa begi. Pvangu mimi nge bidiyo ni change position ndise, telefoni ndise. Halafu nidise connexion nge tawao. Hayizo namkeradhi. Wananyasi, mtsungu wandziheni wakati sa begi, sa begi. Ngamridérangeo, ngamnitiyao harara na wasiwasi, pvangu nidise telefoni. Halafu nidise telefoni, apvo e connexion ngeriditawe. Hayizo namziye mkeradhi, be darasa ngendao. Eka hunu hangu nge begeo, ye darasa itsoziya, manda apvasa iziye darasa, eka iziya pva. Ye darasa ike ziya, zibaridi, au katsi disiye telefoni, ili yapvo mtsungu amba sabege, sabege, pvangu tsi disiye telefoni, nilekeze, iye connexion itawa, inzai. Hayizo nde mana nimwambiyo nika watukufu. Badi pvanu watukufu ngamwono message yahanyu mtsungu amba sabege. Ehe. Eka ibege mbapvi, lazima riziye e connexion irenge ndro rendele darasa. Sha eka ngamwandzao sabege, sabege. Apvo mana apvo ni couper video, apvo zila ramba piya, sa zendzazo. Yapvo ritsoka urenga wakati bure. Kamkaradhi bo watukufu. Na mkeradhi bo watukufu. Pvanu mwono weni mndru ngutso amba sabege, sabege. Mo hanyu nge bege, o nge bege, okay. She video kaidjaziya. Etsi kere kaibege, rahana kaiziya. Kairi kombabi rahana uso uruvu. Epvanu nganyi dahu. Kairi kombabi rahana uso uruvu. Na mkeradhi nyi mtsungo be haze message sabege, sabege, ngamritabishao. Hauka sabege, sabege, nge bidi tsena nindje harara ni changer, ni dise telefoni, ni dise. Apvo ho dise, connexion nge tawao. Ngamredouble. Nge tsungo ziya direct. Heni sa mwandise sabege, sabege, nge bidi ndise telefoni. Halafu na idisa, nge tsungo ziya direct, ye video. Hayizo kairi pvo ibege, o rahana pvo yaziya définitif. Kairi ho bege, bapvo eka ibege ngedjo rudi yende. Eka ibege, tsabu yapvo connexion ngiyo, sha pvo ingiyo namna faible, nge rudi yende. Wale wazabari, apvo ye video ngendao toujours, sha pvo nge bege iyo, nge rudi ngedjo henda. Sha heni sa mdjo amba sabege, sabege, sa pvangu tsidisi, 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 tsindja harara, apvo nge tsundjo ziya. Apvo ye video nge tsungo ziya. Naam, apvasa inu eka ye connexion sabege ngaridjo ziya, randise darasa indrwadji, ngaridjo ziya pvaha randise darasa indrwadji, sha pvo ngaridjo urumia telefoni indrwadji, karina urumia ye plus, au kana ye plus, yapvo nge onesa ukana ye S9 plus ngiyo na puissance ya hadju, hayizo ye connexion ketsu shinda ya ibaliya haku. Hayizo yapvo nde mana pvokao ngaridjo uchanger, eka telefoni apvasa, ngaridjo andisa pvaha, eka ye connexion itawa apvasa, ngaridjo uziya ye telefoni inu, rirumie telefoni normal, ritsirumie ye plus. Au kana eka ye plus, inu ngiyo na nvu, ngiyo na puissance, nde mana pvokao ye connexion ngekao faible. Yaani ye telefoni ngiyo na puissance. Madama ze ordinateur zibulwa piya ho dahoni, ze ordinateur zibulwa, ze telefoni zibulwa, na ye Edge, yaani inu plus, yo na nvu ndrondrondro, yo urenga pvahanu pvwendji, yapvo ngaitsongezao ila connexion irudi tsena itawa, au kana ngiyo na nvu. Hayizo yapvo apvasa, insha Allahu ta'ala. Mwenyezi Mungu ye connexion itsitawe oharimwa ye plus inu. Sha ye plus inu eka itawa, ngamdjo zime plus ye telefoni, rirumie ye telefoni indrwadji itsawo ikao tsi nde plus. Hayizo apvasa ngamdjo urambiye eka ngiyo c'est bon, ngaridjo towa. Eka mambo kana isa ngiyo mbi tsena, ngaridjo hwiziye telefoni inu, rirumie ila ya mwando, be shwa kena uheya clair haku hama nda inu, zahe wandru ngwadjo do ishiya. Zahe yapvo kena udo tawe connexion. Yaani, eka rirumia ye telefoni ya mwando ila, ngedjo udja ndro, ye connexion kena uparo tawe, kena utawa, au kaye puissance, ngedjo ushinda ibaliye telefoni normal. Sha randzi ye wifi ye connexion. Yapvo ngapvo na telefoni zindji za puissance, yapvo nde mana ye connexion itawao, ilo faible. Hayizo yapvo pva ngaridjo endelea ne darasa hatru, esheleze minuti tsudjo hisa ba rirenge wakati mwindji watukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim, ngamdjo nambiya rende uritsende, eka mambo kana, ngendao, ngaridjo continuer apvasa. Eka mambo kana ngiyo na problème tsena, ngaridjo ziya ni changer téléphone. Niziye ye S9 plus, au kapvo ye S9 plus, apvo nde ilo na ye balbala, au kapvo ngiyo na puissance, au ka image ngandzo idje ndro. Yaani ye image, lazima idje ndro, yapvo lazima image yandzo idje ndro, yapvo ye connexion wakati ngekao faible. Yapvo eka rirumia téléphone normal, yapvo basi ngedjo udja, ye connexion ngedjo udja ndro, sha image kayina udja ndro. Hauka yinu ngandzo ibale image idje ndro, idje fort, apvo lazima wakati connexion ike faible. Bismillah, apvasa yinu ngamdjo rambiya eka c'est bon, rendele. Eka tsi c'est bon, redi tsena riziye, randise à zéro, nirumie téléphone indrwadji. Apvasa nyinyi nda nimdjo hamba, wolamba c'est bon, wolamba fundi c'est bon, wolamba c'est bon, Ula amba sabegi, ntsudjua ula, wala amba c'est bon, ula amba mashallah, wala amba mashallah, ula amba c'est bon. Yapvo apvaha ntsudjua, apvo narendelee, ula amba c'est bon de mon côté, ula amba ye côté yahe c'est bon, ula amba c'est bon. Aya, bismillah, ena rendelee darasa. Eka iziya pvasa, meka tsionu hunu hangu iziya. Apvo tsatsudjua kapvo nde téléphone, ngiyo na puissance nyindji, ye connexion kaitsushinda baliya, apvo ibidi wandru wado rumia ye abonnement. Apvo ibidi wandru wado rumia abonnement, ekaya ye connexion kaidjashinda baliya pvasa, apvo ibidi wandru wado rumia ye abonnement. Ula amba ça va, pas de problème, ngendao, ça fonctionne bien, ula amba ngendao ndo. Bismillahir Rahmanir Rahim, ngarinjiao harimwa ye thème yahatru ya mwando, ye épisode Zuhd numéro 1, épisode Zuhd numéro 1, nde namna Mnyezi Mungu yakahumba ye dunia. Namdjipange nyontsi pia releze namna Mnyezi Mungu yakahumba ye dunia, na ritowe ila Fatiha ya haja, Mnyezi Mungu arinike ze rehema zahe, hunu duniani na akhira, Mnyezi Mungu narinike ze rehema zahe, Mnyezi Mungu arisikiniye, yarinike she rumbi shahe, yarinike mahaba hahe, yarinike ze ndjema, Mnyezi Mungu arirehemu hunu duniani na akhira, rasiro warizaya, rasiro wana razaya, rasiro wandru washe hatru, rasiro wana hatru, Mnyezi Mungu yarinike ze rehema zahe. Al-Fatiha. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت المقادير، واحفظنا من كل بلاء، واحفظنا من كل حسد، احفظنا من كل حسد، احفظنا من كل عين، احفظنا من كل سحر، احفظنا من كل حسد، واحفظنا من كل عين، احفظنا من كل سحر، احفظنا من كل سحر، احفظنا من كل عين، احفظنا من كل شيطان، إنك بالإجابة جدير. وصلى الله على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ngarihimidio Mnyezi Mungu na humomba arinike ze rehema zahe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baanda yapvo watukufu, ngaridjo ndjia pvasa rendeleye ne darasa yahatru, ikao ngapvo suala wandru waluzisa wakaundza nilidjibu, ngarendjia harimwa ye thème, bari sarenge wakati mwindji. Le suala ilo ikao ndo wandru waluzisa, wakauzisa uka mwanamshe wadhini, uka wadhini, tsimwambia nukana mwanamshe yeka ndo wadhini oharimwa Usilamu. Mwanamshe yeka wadhini oharimwa Usilamu. Ika mwanamshe hado andza hime ya wadhini, ze laana za Mnyezi Mungu zidjo mdzubia. Mwanamshe kangwandzo ya wadhini, ze laana za Mnyezi Mungu zidjo mdzubia. Aizo yo haramu mwanamshe kado wadhini. Iyo sa tsambia ka mwanamshe kawadhini. Montsi. Numéro 2 ndo ukimu. Eho kimudje? Ngapvo hadisi ya ndrabo yavumbulwa ikao Ibn Bazi waelezo ka hadisi iyo ya ndrabo, harimwa Sheikh Nasruddin Albani elezo ka hadisi iyo tsi ya kweli. Hadisi yamba ukana hari mdzadze hatru Aisha hado wadhini ye kimu. She hadisi iyo yo tsi ya kweli. Hadisi yeleza uka hari mdzadze hatru Aisha hado wadhini ye kimu, iyo tsi hadisi ya kweli, be she vumbulwa sha iyo tsi ya kweli. Wanazioni weleza. Aizo, eka mwanamshe ngwandzo ya swali tsi mpaka wadhini, tsi mpaka kimu. O wakati usaudja, mndru mdzima ola yasaya wadhini ho msirini pvala ikifia. Wola e adhani ya wadhiniwa ho msirini pvala isa ikifia. Eka ngawe mdjini, ngawe mrani, kapvatsi adhani hata, yapvo kaidja kifia. Apvo haina mndru ngudjo, apvo ngadjwamba narendera wadhini. Sha randzi ngapvo adhani. Randzi ngapvo adhani. Eke adhani iyo isa iwadhiniwa ngawe mrani, ngawe ho mdjini hanyu, wandru wadhini. Basi adhani ila pvala isa itimu. E adhani ila pvala isa iritoshiza. Aizo apvo mwanamshe ngo swali, tsi mpaka uwadhini. Tsi mpaka ukimu. Tsi mpaka uwadhini, tsi mpaka ukimu. Eka ngo swali, ngotsoteni, eka ngo swali, uswali. Basi. Wakati udja, wandru wasa wadhini. Basi. Sha mwanamshe ye kado wadhini. Mwanamshe kado wadhini. Aizo nimwambioni bwana sho hatru, ukana mtsido wadhini, kanga mswaliyo. Mtsido kimu, kanga mswaliyo. Be sha ngapvo wanazioni, tsamba wanazioni, wadjo uruhusu ka, sha idjo kiri mwanamshe ya kimu ho rohoni hahe basi, pvatsina uka ngapvo mroishia. Iyo wanazioni ndo wambao, sha iyo tsi hadisi ya mtrume, wala tsi ndini. Sha wao wanazioni watia uka sha mkinishiha ya kimu ho rohoni. Ngwambao eka mkinishiha ukimu ho rohoni kutsina dhambi. Wanazioni ngwambao ukana eka mwanamshe hukimu ho rohoni haho, kapvatsi ishia kutsina dhambi, kutsina dhambi. Sha ye ndjema utsi ukimu. Ye ndjema utsi kimu kabisa. Tso teniya uswali. Ba mwanamshe iyo tsi hazi yahaho. Uadhini iyo hazi ya mwanamme. Ukimu iyo hazi ya mwanamme. Hauka emaana uadhini ngoparo wandru wadje waswali. Emaana ya uadhini ngoparo wandru wadje waswali. Halafu ngodjoka uadhini upare ndo. Nawe ngoswala wetso dahoni. Ngodjoka uadhini upare ndo. Ngoadhini upare ndo. Ne adhani Mwenyezi Mungu hamba وإذا ناديتم. Yaani pvanu ngariparo wandru walo hule ngohimu uadhini uparo wandru walo hule mdje. Ngwambiyo حي على الصلاة. Namdje mswali. Engo paro ndo, omndru mwanamshe ngoswali, ngo paro ndo, ngodjoka amba ngoadhini upare ndo. Na yo ngodjo ya حي على الصلاة, apvo yo kena ukiri, ngo paro, hayya namdje, epvo ngo paro ndo, apvo ngotsodjilatize kaseti, ngo paro ndo, na ngoswali apvo. Mwanamshe utawaza ngoswali, ngodjoka amba ngoadhini, ngo paro ndo. Na ngodjoka amba حي على الصلاة, namdje, mdje raswali, namdje. Ayi, tushi, hadisi. Ayizo mwanamshe kado wadhini. Mwanamshe kado kimu. Deux. Sha wanazioni wamba eka mwanamshe hakimu horohoni hahe katsina dhambi, eka hakimu horohoni katsina dhambi. She ndjema utsi wadhini utsi kimu, hauka iyo tsi hazi yaho. Eka ye mwadhini hawadhini ho msirini, pvala isa itosho wandru piya. Ile adhani ya ho msirini, ila udungo isha Allahu Akbar, pvala itosho wandru piya. Reka huishiye adhani, reka kudja ishiya, eka ye adhani se wadhiniwa ho msirini, pvala itosho wandru, pvala isa iritosho. Welewa ze habari hao? Adhani, ça veut dire, le appel, wala mba kana ye adhani ndaivi, yeka mndru ngudungwe adhani, wala mba yeka mndru ngudungwe adhani. Yeka udungwe adhani, kapvatsi tabu. Mtrume sallam haeleza, yeka hwishiye adhani, ngodjo udo dunga we répéter, kapvatsi tabu. Ka mwanamshe ngawe dahoni, hwishiye mndru ngwadhini, Allahu Akbar, wa udo udunga we répéter, Allahu Akbar. Hamba, udo répéter, kapvatsi tabu. Sha we tsi ndo wadhini wewe, we kutsu wadhini. Sha we ngo répéter zile mwadhini yambao. We ngo répéter zile mwadhini yambao. Eka hwishiye adhani ngodjo urépéter. Eka hamba hayya ala swala, wambe la hawla wala quwwata illa billah, ala fala, la quwwata illa billah. Hatimizi uombe dua, uombele mtrume dua, baanda pvo udjo ombeleze dua zaho no wadzadze waho kapvatsi tabu. Ayizo, izo ndizo zahambwa, zaridja harimwa ze suna, ayizo wanawashe tsikandza mwambiyenu kana, mziye, mtsudo wadhini, mtsudo kimu, na mtso swali. Izo nde zahambwa mswali, hauka uadhini na ukimu, iyo hazi ya wanaume, iyo tsi ya hazi ya hanyu, haina mndru ngena mbapvi yanikiwa, haina mndru ngena ye Mungu yamnika, haina mndru yatsidjitiye ze tso zahahe, mndru yatsidjitiye kuwe tso zahe, mndru natsondjiya zila Mungu yamnika. Bismillahi narendelee, mndru yatsudja babo fuya pvo wanaume ngwawadhini, si wanaume, nyinyi wanawashe uka na règle, si wanaume karitsina règle. Mwenyezi Mungu nde udjuwe maana mwanamshe alo na règle, si wanaume ritso na règle. Mwenyezi Mungu, haina mba, Mwenyezi Mungu, mwanamshe ngozaya, mwanamme karitsu zaya. Yapvo hasisi ngasina mbapvi yahatru ranikiwa, nyi wanawashe ngarinyi mbapvi yanyu mwanikiwa. Ayizo, yapvo wandru watsidjirende ukapvo na ridoda re wadhini, awe ka iyo tsi hazi hanyu nyinyi, haina mndru ngena mbapvi yanikiwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim, narindjiye oharimwa ye épisode zod numéro 1. Ngamfikiri ukana ngamwishiyawo, kapvatsi mndru yanambiya ukana darasa apvaha ketsushiya, eshele eka ketsuhwenda mndru natsonambiya riziye video yinu, apvo mtsodjo ziye telefoni, renge telefoni ndrwadji rirumiye, na weka telefoni ndrwadji, ngamdjo uona ndro connexion kena utawo ngadjo doro masha image, ngedjo upvunguza, haukana image yandzo ihe yandro telefoni ya puissance, wakati connexion lazima ikane mna trouble. Bismillahir Rahmanir Rahim, ngarandisa épisode numéro 1. Ya handani, épisode numéro 1 yahatru urandisao bo watukufu, ngarimwelezaoni enamna Mwenyezi Mungu hakaumba edunia yinu, embe ndro ya mwando, e Mwenyezi Mungu hatrende haumbu hindrini oharimwa edunia yinu. Ngasina zindru ziraru. Ça veut dire déjà risa rindjiya oharimwa e connexion. Ayi sa rindjiya oharimwa épisode zod numéro 1. Eka msa ngamwishiyao, mwamba ngammonao, ngamwishiyao ndro kapvatsi tabu, bismillah, isa ngarandisa. Ulamba ça marche bien, alhamdulillah. Ulamba ça marche bien, mashallah. Ulamba nguono ndro kapvatsi tabu, ngendawo nguishiyo ndro, bismillah. Narandisa. Ye handani ngarandzo rione, ezindru Mwenyezi Mungu yaumba duniani. Embe ndro Mwenyezi Mungu hatrende yaumba hindri. Ngasina zindru ziraru. Ikao owanazioni ngwakhtalifianao, emba hindru Mwenyezi Mungu yatrende yaumba oharimwa ezindru ziraru zinu. Halafu ngaridjo udja rangalia pvasa ze hadithi zeleza ili mndru adjuwe, epvanu Mwenyezi Mungu hatrende aumbu hindri harimwa edunia yinu piya. Embe Mwenyezi Mungu hatrende aumba hindri. Ngasina zindru ziraru. Ngasina mba indru yambwao al-qalam. Nde kalamu. Inu stylo, ikao Mwenyezi Mungu haivumbu harimwa Qur'an, hamba ukana, نون والقلم وما يسطرون. Mwenyezi Mungu ngulapvo na ila stylo, iyo stylo yambwao kalam, nde kalamu, ndoshe nde kalamu. E kalamu iyo stylo. She stylo ivumbulwa yapvo, e inu stylo hindri, ngaridjo uziona, mwandzile fidjo. E inu stylo ndayipvi, yakahandziha, ngaridjo uziona, mratsite fidjo, e stylo inu. Naam. Ayizo, apvo ngasina inu yambwao nde kalamu. Ngasina madji. Hauka e arshi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hamba, وكان عرشه على الماء. E arshi ya Mwenyezi Mungu, au ye trône ya Mwenyezi Mungu, ngiyo ho dju mwa madji. E arshi nde trône ya Mwenyezi Mungu, ngiyo ho dju mwa madji. Lo, ngiyo ho dju mwa madji, ngapvo madji ontsini, e arshi ngiyo ho dju, harimwa madji, ho dju mwa madji. Ayizo, ngapvo yinu ya raru yambwao nde arshi. Nde arshi ya Mnyezi Mungu, nde trône. Nde arshi ya Mnyezi Mungu. Yapvo zindru ziraru zinu. Zinu ngapvo hadithi Mtrume amba ukana zitrende ziumbwa. Hadithi ya Mtrume. Ehe, yapvo yatrende swafi ndayi. Uka ngapvo hadithi yamba Mnyezi Mungu hatrenda umbu ye kalamu. Ngapvo hadithi yamba Mnyezi Mungu hatrenda umbu ye madji. Ngapvo hadithi yamba Mnyezi Mungu hatrenda umbu ye arshi yahahe. Mnyezi Mungu hatrende haumbu ye arshi yahahe. Apvo ze ndrongoo ndraru zinu. Ye ngaridjo ka uonadje ze ndrongoo ndraru zinu. Apvo ze ndrongoo ndraru zinu, apvo yo hambwa randise ndzima ndzima, ngaridjo uona emba hindru Mnyezi Mungu hatrenda yumba handani. Eka ridjo andza rangalie, ngaridjo uredjea harimwa hadithi ya Mtrume, Mtrume